Haino hai sangrong salfungo TR01CB-0377 Marini khungsa Tata Nexon Malkhung sa Phalnoknok Thutaiwi faimani bai sago dukuman ka Phalnoknok fangjak mungkolpona depnat pati mung khwai jobortila amsayo paithago sago dukumanai telangja ka khwai bekaste sakhamnogo Pati mungo Simon ka Tata Nexon Malkhung khwai chamba hawar ni simi khwai dawan phaising doi thangi tongmani hinai abo haijora wono khwai jobordila amsayo thangi sobi ka hunkheno Tata Nexon Malkhung yaknarak manya ngai khumsa sa Phalnogo thangi Thutaiwi mani koktuma abo haikino Malkhung Thutaiwi ma bai Phalnok bai thangkatei sago dukuman ka Phalnok ni nok fangjak abo hai hirino saka amsani lukurok abo ni yagulo pati mungo sago dukuman naino telangja ka khwai bekaste sakhamnogo সকালবেলা হঠাৎ করে গাড়িটা এসে এদিকে দোকানের ভিতরে ঢুকাই দিছে গাড়িটা আহত হয়েছে এখানে দোকানের যে মহিলা আসলো যে দোকানদারি করতো তাই নিয়ে আহত হয়েছে আর বাকিরা আহত হয়েছে না দোকানের ড্যামেজ হয়েছে অনেক গাড়িটা কোন দিক থেকে আসলো গাড়িটা চাম্পাওয়ার থেকে আইতে আসলো কয়ের দিকে Yangte khaksa phaising apati mungni jorawa Phalnogo borok tongphano Phalnok ni nok fangjak nokarei tei khoroksabo sago dukuman mani koktuma krei koktumani bisingte sawai manka Tata Nexon Malkhung sonai chuak ngai Malkhung somani bagino abo hai pati mung patika hanai kisa sani bagai kaisa kotor pati mungni yakni katika aro tongnai lukurok abo hai pati mungno nugai sirapsani bagai khwai jobortila amsayo nukjaka upla kapla Why the simi biplopni kokthum Chini Khorang জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন আপনার চেয়েও আপন স্বর্ণ কমল